supposed to have an operation. Il dit, je veux un appartement. I want to Un appartement. I want to have an apartment Parce qu'on m'a dit que je dois rester 2 ans. because they said I'm only going to live for 2 years. Non, rester 2 ans pour après, pour la rééducation. After the operation, I have to be staying there for 2 years, so that they teach me how to Il dit, manage. mais dimanche, je vais venir à l'église. But he said, I prefer to come to church. Je vais venir à l'église dimanche. I want to come to church on Sunday, to your church. Je lui dis, frère, viens. I said, brother, you're welcome. You can come. Mais en tant que chrétien, Now, as a Christian, nous devons d'abord prier le Seigneur. we have to pray to God first. Il est venu, Then he came just like that. j'ai appelé 3 pasteurs. I called about 2 pastors, Nous avons prié. and then we went to pray for him. Vendredi soir. And Friday evening, Samedi, il est parti. Saturday, he left. Le scanner, la tumeur a disparu. They rescanned him. The tumor had disappeared. Matons Wawararash disparu. Quand nous prions pour lui, When we were praying for him, j'ai dit, Seigneur, I said, Lord, voici un prédicateur du message here is a preacher of the message que Satan veut éloigner de la chair. that the devil is trying to eliminate from the pulpit. J'ai dit, Seigneur, garde-le à la chair. I said, Lord, may you keep him behind the pulpit. Alléluia. Hallelujah. Le médecin l'a appelé. And then the doctor called him. Il dit, mais nous ne voyons plus la tumeur. He said, we are not seeing the tumor anymore. Le médecin lui a dit, viens la semaine prochaine. He said, come again next week. La semaine prochaine, le médecin dit, je veux être honnête avec toi, il n'y a plus de tumeur. The following week, the doctor said, I'll be honest with you, say, there is no more tumor in your head, in your Il est brain. revenu à l'église. Then he came back to church. Frère, Oh, brother, ce jour-là, that day, nous avons fait des bruits pour le Seigneur we Jésus-Christ. made a lot of noise for the Lord Jesus Christ. Deux semaines après, 2 weeks after, il est rentré chez lui. he went back to his home country. Il s'appelle le pasteur Isaac. His name is Pastor Isaac. Et aujourd'hui, il est derrière la chair en train de prêcher le message du temps de la fin. And today he's preaching the word of the end time message behind the pulpit. Alléluia. Hallelujah. Frères et sœurs, Brothers and sisters, la nature attend, nature, creation is waiting, soupire, is groaning, attendant la manifestation des enfants de Dieu. waiting for the manifestations of sons and daughters of God. Dieu And God a une robe spéciale, has got a special robe, la robe spéciale de l'adoption. the special robe of adoption. C'est de ça que nous parlons. This is the message. This is what we are talking about this afternoon. Frères et sœurs, Dear brothers and sisters, avant même qu'on parle de l'adoption, before we even begin to speak on adoption, il faut qu'il y ait une naissance. there must be a birth first. S'il n'y a pas de naissance, If there is no birth that has taken place, on ne peut même pas envisager l'adoption. we cannot even begin to talk and imagine about an adoption. Un enfant mâle devait naître dans la famille. Un enfant mâle. A boy or a mischievous boy can be born in a family. Un bébé garçon. Un enfant garçon. Or a boy is born in a family. D'abord, il fallait qu'un garçon naisse. A boy had to be born first. S'il n'y a pas de naissance, If there is no birth, il n'y a pas d'adoption. then there won't be any adoption to talk about. S'il n'y a pas de nouvelle naissance, If there's no new birth, il n'y aura pas d'adoption. then we won't talk about adoption. Je vous dis la vérité, I'm telling you the truth. Dieu ne va pas adopter l'enfant de quelqu'un d'autre. God could not adopt somebody else's son. Dieu doit adopter quelqu'un qui est né dans son royaume, He had to adopt somebody born in his kingdom, qui est né dans sa maison. who is born in his own house. Alléluia. Hallelujah. Il y a d'abord la naissance, Now, to begin with, there is the birth. après il y a l'adoption. After birth, then there is an adoption. S'il n'y a pas de naissance, il n'y a pas d'adoption. If there is no birth, there is no adoption. C'est la vérité, frère. It's the truth, my brother. Si tu n'es pas né de nouveau, If you are not born again, il n'y a pas d'adoption pour toi. then there is no adoption for you. Alléluia.
Hallelujah. Mais quand l'enfant était né, But when the child is born, c'est en ce moment-là, it is at that moment quand il commençait à grandir, that when he begins to grow up, on envisageait pour lui l'adoption. we can begin to think about adoption for him. Alléluia. Hallelujah. Parce que quand il est enfant, Because when he is still a child, il n'est pas différent d'un esclave. he is not different from a servant. Il n'a pas d'héritage. He does not have an inheritance. Alléluia. Hallelujah. C'est pourquoi, frères et sœurs, That's why, dear brothers and sisters, la Bible dit, the Bible says la nature gémit, soupire, all creation is groaning, attendant la manifestation des enfants de Dieu. waiting for the manifestation of the sons of God. Que le nom du Seigneur soit béni. Blessed be the name of the Lord. La Bible dit qu'aujourd'hui le monde soupire, Now the Bible says today all creation is waiting attendant la manifestation des fils et des filles de Dieu. for the manifestations of sons and daughters of God. Que le Fils de Dieu soit manifesté. May they be manifested, the sons and Le daughters of monde God. attend cela. The world is waiting for that. Que le temps vienne où les fils de Dieu qui sont les maîtres de la terre, May the time come that those sons and daughters of God become masters here on earth. c'est la vérité, frère. It's the truth, my brothers and sisters. La Bible montre que dans les derniers jours, The Bible shows that in the last days, dans les jours passés, in the former times, lorsqu'on élevait un enfant, when a child was growing up, le tuteur tenait le père informé de la conduite de l'enfant. a tutor would then inform the father on the progress of this child. Frères et sœurs, Now, dear brothers and sisters, il est important it is important de savoir dans quel âge nous vivons. to know in what age are we living in. C'est la vérité, frère. It is the truth, my brother. You have to know Nous the devons age. reconnaître le jour et le message. You must recognize the day and the message. Frère Branham a dit, But the Bible says, à mon humble avis, now in my humble opinion, Dieu vient de commencer à adopter son fils. God has just started adopting his son. L'appelant à l'écart pour le positionner, He will take him aside to position him lui donner un certain ministère, and give to him a certain ministry. loignant dans ce but et l'envoyant. And then he will take him, anoint them for that purpose and send them out. Frères et sœurs, Now, dear brothers and sisters, souvent quand nous parlons de l'adoption, now when we are talking about adoption often, les gens disent non, avant l'enlèvement, people say before the rapture, avant la venue du Seigneur. before the coming of the Lord. Moi, j'aimerais vous dire But I want to say to you que Dieu a déjà commencé à adopter ses enfants. that God has already started the process of adopting his sons and daughters. Que ceux qui le croient, je vais entendre leur amen. May those who believe it say amen. Frère Branham a dit, à mon avis, Brother Branham says, in my humble opinion, Dieu a déjà commencé God has already started par adopter ses enfants. to adopt his sons and daughters. Écoutez-le, frère Branham dit, Now listen, c'est là que l'Église a besoin d'être ce soir. that's what the church wants to, that's where the church wants to be tonight. Il faut être à un niveau où Dieu peut vous appeler quelque part You must be at such a level that God can call you to go somewhere pour mettre sa gloire sur vous, so that he will put his glory upon you. répandre sa puissance sur vous, Then he will pour his strength, his power upon you, vous adopter adopt you, et vous placer dans le corps. and then place you in the body. Quand vous parlez, When we speak, quand vous parlez, when you speak, quelque chose se passe. something will take place. C'est ce dont l'Église a besoin ce soir. That's what the church needs tonight. Notre Église se dégrade au lieu de devenir meilleure. Our character is to go down. It goes down instead of going up. Alléluia. Hallelujah. Frères et sœurs, Now, dear brothers and sisters, Dieu veut que nous montions. God wants us to go up. Arriver à un niveau, We must go to a level quand nous parlons, when we speak, quelque chose se passe. something must take place. Je vous dis la vérité. I'm telling you the truth. Frère Branham a dit, But the Bible says here, Dieu a fait comme
c'était le cas dans l'Ancien Testament, as it was in the Old Testament, ils avaient des témoins là qui devaient voir que l'adoption était faite. they had some witnesses who had to see that the adoption had taken place. Et en bas, cette robe spéciale de l'adoption. Now down there, Brother Branham says, this special robe of adoption, La robe spéciale de l'adoption. the special robe of adoption Quand il a couvert de son homme that he covered him with. et a dit, j'adopte mon fils. And he says, I adopt my son. Celui-ci est mon fils bien-aimé. This is my beloved son. Écoutez-le, Hear ye him. c'est lui. Hear ye him. Oh, vous savez, Now you know, quand le surnaturel accomplit cela, when the supernatural accomplishes that, cela excite les hommes. it excites men. Frère Branham prie Now, Brother Branham says, dans notre position en Christ. in a message entitled Our Position in Christ, Envoie-le dans ce bâtiment maintenant même. he says, send them in this building now. Seigneur, Lord, répands une fraîche onction sur chaque ministre, pour a fresh anointing on each and every minister, sur chaque laïc ici se on each présent. and every church member who Qu'ils is here soient present, méthodistes, baptistes, presbytériens, catholiques. whether they are Methodist, Baptist, Presbyterian, Catholic, or whichever. Et nous soupirons en attendant ce temps d'adoption. And we are waiting for that time of adoption. Et nous croyons que l'un de ces jours, And we believe that one of these fine days, le Saint-Esprit va se mouvoir. the Holy Ghost is going to move. Pas dans une nouvelle naissance, Not in a new birth. car nous avons déjà cela au travers de Christ. We have already had that through Christ. Mais tu adopteras ton église en ce moment-là. But at that moment, you are going to adopt your church. Alors elle sera revêtue de la puissance And she shall be dressed of power du Seigneur Jésus-Christ ressuscité. of the resurrected Lord. Frères et sœurs, Dear brothers and sisters, j'ai soif de voir ça ce soir. I am thirsting to see that tonight. J'ai soif de voir ça ce soir. I want to see that tonight. Et j'aimerais dire aux gens And I want to say to the people qui sont déjà nés de nouveau, that are already born again, Dieu peut placer sur vous ce soir God can place upon you tonight la robe spéciale de l'adoption. the special robe of adoption. Que ceux qui croient, je vais entendre leur May amen. those who believe it say amen. Vous ne voulez pas la robe de l'adoption? You don't want the robe of adoption? Vous dites amen avec timidité? You say amen with a lot of timidity. Je vais entendre les gens qui veulent la robe de l'adoption. I want a forceful amen for those who are waiting for the adoption, for the special robe of adoption. Oh Dieu Tout-Puissant, Almighty God, Créateur du ciel et de la terre, the creator of the heavens and the earth, envoie-nous ce soir may you send to us tonight la robe spéciale de l'adoption the special robe of adoption, pour donner du poids à nos paroles. so that our words will have the power. Quand nous parlons, When we speak, quelque chose se passe. something will take place. Quand nous parlons, When we speak, les démons sont chassés. demons are cast out. Quand nous parlons, When we speak, les malades sont guéris. the sick will be healed. Quand nous parlons, When we speak, la tumeur disparaît. tumors will disappear. Quand nous parlons, When we speak, les gens sont sauvés. people are Quand saved. nous prêchons, When we preach, le Saint-Esprit the descend. Holy Ghost comes down. Que tous ceux qui veulent cette puissance-là, May all those who want that power, je vais entendre leur puissant amen. I want to hear your powerful amen. Oh Dieu, Oh God, envoie-nous ce soir may you send it tonight. la robe spéciale The special robe de l'adoption. of adoption. Cette robe That robe qui met sur nous which will be upon us, une onction spéciale. it puts upon us a special anointing. Je vous dis ce soir, I say to you tonight, si tu es prêt, if you are ready, Dieu te donnera cela. God will give it to you. Je vous dis la vérité. I'm telling you. Écoutez, frère Branham, Now listen to what Brother Branham Dieu says here. n'est pas avec l'église seulement en tant qu'organisation. God does not deal with the church as an organization. Il n'est pas avec l'église en tant que groupe de gens. He does not deal with the church as a group of people. Il traite avec l'église en tant qu'individu. He deals with the church with an individual. Chaque individu dans l'église. Each individual in the church. Ce n'est pas un secret. It is not a secret. Nous le voyons tous. We see it all.
Quand un homme a fait ses preuves, when a man when a man proves et que Dieu l'aime, and God loves him, il l'amène quelque part pour être avec lui. he takes him out somewhere to be with him. Et là, devant les anges, And he, there in front of the angels, il fait quelque chose pour lui. he does something for him. Il l'élève He lifts him up là-haut there dans la présence de Dieu. in the presence of God Il lui accorde des dons. and gives him. Il lui accorde des dons. He gives him gifts Il les remplit. and fills him Il envoie. and sets him out. Voilà l'âge dans lequel nous vivons. That's the age that we are living in. No kwatashika iko command. Je ne vous entends pas bien, frère. I didn't hear you, my brother. Ce n'est plus un secret. This is no longer a secret. Ce n'est plus un secret. It's not a secret anymore. Alléluia. Hallelujah. Nous le voyons tous. We all see it. Quand un homme fait ses preuves When a man proves et que Dieu l'aime, and God loves him, il l'amène quelque part he takes him out somewhere pour être avec lui. to himself. Là, There, devant les anges, in front of angels, il fait quelque chose pour lui. he does something for him. Il l'élève là-haut He lifts him up there dans la présence de Dieu. in the presence of God. Il lui accorde des dons. And he gives him gifts Il les remplit. and fills him Il envoie. and then sends him. Voilà l'âge dans lequel nous vivons. That's the age in which we are living in. Serre la main de ton frère. Dis-lui, nous sommes dans l'âge de l'adoption. Can you shake the hand of your neighbor and say, we are in the age of adoption? Ce n'est plus un secret. It's not a secret Quand Dieu anymore. t'aime, It's not a secret. Dieu t'amène quelque part. God will take you somewhere. Il te lève. He lifts you up. Il te donne des dons. He gives you a gift. Il t'envoie. Then he sends you out. Voici l'âge dans lequel nous vivons. That's the age in which we are living in. Alléluia. Hallelujah. Qu'est-ce que Dieu fait? What does God do here? Dieu met sur vous God is putting upon you la robe spéciale de l'adoption. the special robe of adoption. C'est ça l'âge dans lequel nous vivons. That's the age in which we are living in. C'est ça le mouvement du Saint-Esprit That's the aujourd'hui. movement of the Holy Ghost. Aujourd'hui, Today, Dieu God, appelle les gens. He calls people. Dieu God, met une onction spéciale sur He eux. places upon them a special anointing. Dieu l'envoie. And God sends them out. Alléluia. Hallelujah. Je prie ce soir I pray tonight que le Dieu Tout-Puissant that the Almighty God qui a envoyé Frère Branham who sent Brother Branham et le message du sang de la fin and the message of the end time, puisse envoyer dans cette salle may He send in this building la robe spéciale de l'adoption. the special robe of adoption. Ton ministère changera alors. Your ministry will change. Ton don changera. Your gift will operate in a different way. Il va te donner la puissance dans la parole. He's going to give you the power of the word. Nous avons besoin de l'adoption We need adoption money pour que nos ministères changent. so that our ministry can change. Nous avons besoin de l'adoption We need adoption pour que les démons soient chassés au milieu so de that demons will be cast out of our midst. Frères et sœurs, Brothers and sisters, où est la gloire de l'église? where is the glory of the church? Dieu doit vous adopter God wants to adopt you pour mettre un peu de gloire dans votre vie, so that He will put a bit of glory on your life. dans votre ministère, He puts you a ministry in your life, dans votre église. in your church. Alléluia. Hallelujah. Nous ne servons pas être morts. We are not worshiping a God of history, Mort. a dead God. Le Dieu de William Branham The God of William Branham, n'est pas être mort. He's not a dead God. C'est un Dieu vivant. He's a living God. Est-ce qu'on peut crier Aripan, amen? itai amen in a simba. Amen yakaguta. J'étais dans une convention. I was in a convention Je prêchais
And I was preaching, que la gloire est revenue dans l'église. talking about the glory coming back into the church. Un pasteur m'a vu. And the pastor saw me. Il dit que lui ne voit pas la gloire dans le message. And he said he was not seeing glory in the message. Je lui ai dit, And I say to him, si vous adorez un Dieu mort dans votre église, if you are worshiping a dead God in your church, mais dans mon église, Dieu est vivant. but our God we are talking about here is a living God. Je vous dis ce soir, I say to you tonight, église de Moutare, the church of Mutare, nous adorons Jésus-Christ vivant. you are worshiping a living Jesus Christ. He is alive. Que tous ceux qui croient qu'il est le vivant, May all those who believe that he is alive, qu'il est puissant, that he is powerful, qu'il est glorieux that he is glorious dans son église, in his church, dans ses enfants. in his Je children. vais entendre un amen puissant comme un tonnerre. I want to hear a thunderous amen. Hallelujah. Frères et sœurs, Oh, dear brethren, frères et sœurs, brothers and sisters, nous avons besoin de la robe spéciale de l'adoption we have need of that special robe of adoption pour que nos ministères so that our ministry montent un peu haut, will go a bit higher, pour que quand nous parlons, so that when we speak, que les démons respectent nos paroles. the demons will respect our word. Pourquoi? Why? Tout ce qui était en Dieu, All that which was in God, Dieu l'a déversé en Jésus. God emptied it into Jesus Christ. Tout ce qui était en Jésus, And all that which was in Christ, Dieu est en train de déverser cela God is pouring all that dans l'église adoptée. into the church, adopted church. C'est la vérité, frère. That's the truth. That's the truth, man. Que le nom du Seigneur soit béni. May the name of the Lord be blessed. C'est pourquoi That's the reason why. ce soir, Tonight, je prêche I'm preaching sur la robe spéciale de on the l'adoption. special robe of adoption. On est fatigué We are tired des prédications qui sont comme des discours politiques, of preachings that sound like political speeches sans inspiration, with no inspiration, sans onction, zero anointing, sans puissance. zero power. C'est pourquoi nous disons, That's why we are saying, oh Lord, donne-nous la robe spéciale de l'adoption. give us that special robe of adoption now. Envoie cette robe spéciale maintenant. Send us that special robe now. C'est ça l'âge dans lequel nous vivons. That is the age in which we are living in. Que le nom du Seigneur soit béni. Blessed be the name of the Lord. Aujourd'hui, And today, aujourd'hui, ça c'est pas puissant comme l'autre. Aujourd'hui, and today, alléluia, hallelujah, nous avons besoin de cette robe. we need that robe. Aujourd'hui, And today, Dieu est en train de traiter avec un individu. God is dealing with individuals. C'est la vérité. That's the truth. C'est la vérité. I'm saying is the truth. Dieu est en train de traiter avec individu. God is busy dealing with individuals. Frère Branham dit, But the Branham says this. maintenant c'est là où Dieu veut ses enfants. That's where God wants his children to be. À un endroit At a place qui peut vous amener where he can bring you to un par un. one by one. Un par un. Ndirukuti one by one. Ce n'est pas une affaire de groupe. This is not a group affair. Ce n'est pas parce que c'est mon ami. It's not because he is my friend. Un à un. One by one. Vous amenez devant le public. And then he take you out before the public Vous prodiguez quelque chose qui est spectaculaire. and minister something to you that's special, that's spectacular. Quelque chose qui est l'un de ses dons qu'il veut donner à son église. Something that one of his gifts that he wants to give his church. C'est la vérité, frère. Is the truth, brother Alléluia. and sister. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Frères et sœurs, Dear brothers and sisters, Dieu veut traiter avec vous un par un. God wants to deal with you one by one. Dieu doit vous adopter aujourd'hui un par un. God wants to adopt you today one by one. Dieu a promis de vous adopter un par un. God has promised to adopt you one by one.
Alléluia. Hallelujah. Et Dieu le fera. And God will do it. Alléluia. Hallelujah. Tous ceux qu'il a connus d'avance, All those that he knew before, il les a prédestinés. he predestinated them. Tous ceux qu'il a prédestinés, And all those that he has predestinated, il les a appelés. he called them. Tous ceux qu'il a appelés, And all those that he has called, il les a justifiés. he justified them. Et tous ceux qu'il a justifiés, And all those he justified, il les a déjà glorifiés. he has already glorified them. Oh, Tu es prédestiné à l'adoption. you are predestinated to adoption anyway. Tu es prédestiné à recevoir la robe You spéciale. are predestinated to receive the special robe. Salut ton frère. Dis-lui par la grâce de Dieu, j'aurai cette robe spéciale de l'adoption. Just shake the hand of your neighbor and say, by the grace of God, I will have this special robe of. Il n'y a pas de démon pour m'empêcher de l'avoir. There is no demons enough to stop you from having it. Il n'y a pas de séminaire pour m'empêcher de l'avoir. There is not enough seminaries to stop you Il from n'y a having pas it. d'incrédulité pour m'empêcher de There is l'avoir. not enough unbelief to block you from having it. Il n'y a pas de problème pour m'empêcher de There is l'avoir. not enough problems to stop you from having it. Je peux l'avoir même ce soir. You can even have it tonight. Tu peux l'avoir ce soir. Maybe even now. Tu peux te visiter ce That's soir. not one candy. Tu peux l'avoir ce You soir. can have it anyway. Que tous ceux qui ont faim et soif de la robe d'adoption, je vais entendre un amen à l'ancienne May mode. all those that are hungry and thirsty for this robe, can you have your amen? Can I hear your amen? Je veux un amen à l'ancienne mode. I want to hear an old-fashioned amen. Je ne vous entends pas bien. Andisikuyasa kunzwa zvakanaka. Les démons qui sont dehors n'entendent pas The vos demons that amens. are outside are not hearing you pretty well. Est-ce que vous pouvez leur donner des amens pour entendre? I want an amen that the demons out there can hear. Hey. Hallelujah. Il faut dire la robe là est à moi. Donnez à Dieu de Can you- acclamons le Seigneur. Can you clap hands for the Lord? Acclamons le Seigneur. Can we put our hands together for the Lord? Crions amen pour le Seigneur. Can we shout hallelujah? Crions gloire à Dieu Can au we Seigneur. shout amen? Can we shout De puissants amen. a powerful amen? De puissants amen. A powerful hallelujah there Qui prouve que vous croyez la parole. to show and prove that we believe the word. Je vais entendre des amen. Ndoda kunzwa amen ka. Tel que vous poussiez avant la fondation du monde. Amen ine mutsindo yamaita nyika isati yavambwa. Hallelujah. De puissants amen comme avant la fondation du monde. Those powerful amens you made before the foundation of the world. Donnez à Dieu cela. Can we give those amens that we used to make before the foundation of the world? Alléluia. Hallelujah. Alléluia. I said hallelujah. Alléluia. I'm saying hallelujah. Alléluia. Ndirikuti hallelujah ka. Alléluia. Ndirikuti amen. Continuez à pousser des cris de joie. Daidzirai kuna Mwari. Terwa. Pour la robe spéciale de For the de special l'adoption. robe. For your special robe of adoption. Pour la robe spéciale de l'adoption. For your special robe of adoption. Frère, croyez cela. Believe you that. Believest you that. Que le nom du Seigneur soit béni. May the name of the Lord be blessed. Amen. Frères et sœurs, You know, dear brothers and sisters, Frère Branham dit, Brother Branham says this. cette robe-là, ce n'est pas l'affaire d'un homme. That robe is not an issue of a man. It's not a man who does it.
Yeah. Ce n'est pas un homme qui donne. It's not a man who gives it to you. C'est Dieu qui donne. It is God himself who gives it to you. C'est la vérité, frère. It's the truth, my brother. Frère Branham dit Now, Brother Branham speaks in this manner. que le nom du Seigneur soit béni. Blessed be the name of the Lord. Je crois que c'est en ce temps-là, I believe that it's now, il dit, et là on les revêtait d'une robe. and they would dress him with a robe, Une, clothe him with une robe d'honneur. a robe of honor, Peut-être de pourpre d'une autre couleur royale. maybe with another royal color, Et on les plaçait là. and he would place it there, Et toute la ville. and the whole city, Tous les gens des alentours. and all the surrounding Voyez people le père adopter son fils dans sa famille. will see the father adopting a son from his family. Et quand on l'adoptait en famille, And when he was adopted in his family, il était déjà un fils, un enfant, un héritier par la grâce. he was a son, a child, a son, the one that he was going to inherit by the grace Maintenant, of je God. crois que c'est en ce temps-là And I believe that in that time, que l'Église est arrivée aujourd'hui. I think it's at that time that the church has come to. Je crois que c'est en ce temps-là que l'Église est arrivée aujourd'hui. I think the church has arrived at that time now, today. Et que le prochain mouvement dans l'Église, Now, in the next great movement of the church, non, le prochain grand mouvement dans l'Église, the movement of the church, c'est que Dieu, it is that God, après que nous avons vu les fausses alarmes, after having seen these false alarms, mais maintenant, but now Dieu placera dans son Église God will place in his church de manière correcte a correct way des apôtres, des prophètes, des docteurs, des évangélistes, non pas sortis des séminaires faits de mains d'hommes. He will place correctly apostles in his church, apostles, prophets, teachers, evangelists, and not man-made seminary who brought them. Nous sommes fatigués We are tired des prédicateurs formés dans les laboratoires des séminaires. of preachers who are coming from seminary laboratories. Nous voulons aujourd'hui We want today que Dieu that God adopte ses enfants. adopts his sons and daughters. C'est ça le mouvement du Saint-Esprit aujourd'hui That's the Holy Ghost movement today dans l'Église. in the church. Dieu est en train d'adopter les gens. God is busy adopting people. Dieu est en train de mettre de la gloire dans la vie de ses enfants. God is putting glory into the lives of his sons and daughters. Dieu est en train de placer la puissance dans ses God enfants. is busy placing power in his sons and daughters. Dans notre position en Christ, 16 janvier 55, Our position in Christ, Brother Branham says this, Paragraphe 16 January, 49. 16 January 1955, paragraph maintenant 49. dans son Église, Now in his church, vous qui êtes positionnement assis dans les lieux célestes en Jésus, you who are positionally seated in heavenly places with Christ Jesus, soyez humbles, be humble, brother. frères. Oh, brother. Un jour, One day, le Saint-Esprit vous parlera. the Holy Ghost, the Holy Spirit will speak to you. Il vous appellera à l'écart. It will speak to you, call you out to one side somewhere, Quelque part dans une petite cabane, in a little cabin, on a sur hillside, les flancs d'une colline, on a hillside, ou dans la salle de bain. or in the washroom, Quelque part. somewhere. Et là, And there, il vous rendra pour un certain service, he will anoint you for a certain service pour une certaine chose à faire. or certain thing to do. Ce ne sera pas l'imposition des mains des presbytères, It won't be laying on of the hand of the presbyters des anciens. or elders. Ce sera l'imposition des mains du Dieu Tout-Puissant. It will be the laying on of the hands of God Almighty. Lui-même Himself, or man, himself. qui placera en vous un ministère, He will put upon you a ministry qui vous revêtira d'une nouvelle robe and a new robe et vous exposera comme un exemple.
And then he will set you out as an example. Et tous les démons, And all the demons loin de vous tourmenter, out of torment ne vous dérangeront will jamais. never upset you. Oh Dieu, Oh God, accorde à mes frères grant my brethren que nous recevions chacun cette bénédiction. that we will each one receive this blessing. Oh Dieu, Oh God, accorde à mes frères may you grant my brethren que nous recevions chacun that we will each one receive cette bénédiction. this particular blessing. Oh Dieu, Oh God, accorde à mes frères may you grant my que brethren nous recevions chacun that will each one receive cette bénédiction. this blessing. Que Dieu lui-même That may God himself, nous impose les mains. may he lay his hands upon us. Que Dieu lui-même, May God himself, le Dieu tout-puissant the lui-même, mighty God himself, nous impose ses mains. may he lay his hands upon us. Oh Dieu, Oh God, accorde à chacun de nous ce soir may you grant my brethren tonight cette bénédiction. this blessing. Que tous les enfants de Dieu ce soir That may all the children of God tonight qui soupirent après cette bénédiction. that are waiting to have that blessing. Est-ce que je peux entendre votre puissant amen? Can I hear your powerful amen there? Oh Dieu, Oh God, accorde à chacun de nous may you grant each one of us cette bénédiction là. this blessing. Que Dieu lui-même, May God himself, le Dieu tout-puissant the lui-même, Almighty God himself, nous impose les mains. may he lay his hands upon us. L'adoption, Adoption. c'est Dieu lui-même qui impose les mains sur It's toi. God himself who will lay hands upon you. Ce n'est pas les mains d'un presbytère. It is no longer the hand of a presbyter. Non, Kwete. c'est les mains de Jésus lui-même. Now we are talking, it's the business of Jesus Christ himself. Ce sont les mains de Jésus lui-même. The hands of Jesus himself. Les mains de Jésus lui-même. The hands of Jesus Sur le croyant. on the believer Pour les revêtir to clothe him de la robe spéciale de l'adoption. of the special robe of adoption. Oh frères et sœurs, Oh, dear brothers and sisters, je prie dans le nom de Jésus-Christ I pray in the name of Jesus Christ que la puissance de Dieu ce soir that may the power of God tonight tombe sur cette assemblée come upon this assembly et donne la robe d'adoption aux enfants de Dieu. and give the special robe of adoption to the children of God. Vous êtes des enfants de Dieu prédestinés. You are the predestinated sons of God. Vous êtes prédestinés à ça. You are predestinated to that. Dieu vous a connu avant la fondation du monde God knew you before the foundation of the world, et vous a prédestinés and he predestinated you. à être ses fils d'adoption And then as a son, as an adopted son, selon le bon plaisir de sa volonté. according to the good will, according to the pleasure of his good will. Alléluia. Hallelujah. Pas d'une église. Pas le bon plaisir d'une église. Not the church, Le bon plaisir d'une église. Good will. not the pleasure of the church, D'un homme, or a man, d'un évêque. or a bishop, Mais Dieu lui-même but God himself. vous a choisi He chose you avant la fondation du monde. before the foundation of the world. C'est pourquoi, That's the reason why quand il vous regarde, when he looks at you, il ne voit aucun péché en vous. he sees no sin on you. Je vous dis la vérité. I'm telling you the truth. Comment on peut être un pécheur alors qu'on est dans un Dieu saint? How can you be a sinner when you are a son and daughter of a holy God? Quand tu es en Christ, When you are in Christ, qui est saint. you are holy Christ est saint. because Christ is holy. Et toi, tu es en lui. And also you are holy. Toi, tu es en lui. You are in him. Comment tu peux être en lui How can you be in him et avoir des péchés? and you have sin? Je vous dis, frère, I say to you, my brother, tous vos péchés sont pardonnés. may all your sins be forgiven, and they are forgiven. Je n'entends pas bien.
You are not hearing hearing me well, I guess. J'ai dit, quand vous êtes en Christ, I'm saying if you are in Christ, vous n'avez pas de péché. you don't have sin anymore. Est-ce que je peux entendre vos amens? Can I hear your amen there? Your forceful amen. Hallelujah. Écoutez-moi. Now listen to me. Vos erreurs Your errors, your mistakes ne peuvent pas changer l'opinion que Dieu a de vous. cannot change the opinion that God has, that He has about you. Je vous dis la vérité. I'm telling you the truth, man. Je vous dis la vérité. I'm telling you the truth. Pierre a renié le Seigneur. Peter rejected the Lord. A renié. Yes, that's it. Pierre a renié le Seigneur. He rejected the Lord. Est-ce que Jésus a changé ses pensées au sujet Did de he Pierre? change his opinion about Peter? Il n'a pas changé. He did not change. Quand il a ressuscité d'entre les morts, He resurrected from the dead. quand il a ressuscité d'entre les morts, When he came back from the dead, il a dit aux enfants, he said to aux the femmes, disciples, aux femmes, to the women, dis à mes disciples he said, tell my disciples et à Pierre, and to Peter, angari pipe. frères et sœurs, Brothers and sisters, quand tu es un enfant de Dieu, when you are a son and daughter of God, rien ne peut changer ces statuts-là. nothing can change that status. Je vous dis la vérité, I'm telling you the truth. je crois que Dieu le fera ce soir. I believe that God will do it tonight. Et Dieu va mettre sur nous That God is going to put upon us la robe spéciale de l'adoption. the special robe of adoption. Que le nom du Seigneur soit béni. May the name of the Lord be glorified. Nous sommes au temps de la fin. We are in the end time, Et Dieu est en train d'adopter. and God is busy adopting. Frère Branham n'a pas dit Dieu adoptera. Now, Brother Branham is not saying God will adopt. Dieu est en train d'adopter. God is adopting. Maintenant même, Now, de placer en position blessing in position dans l'église, in the church, dans le corps de Christ, in the body of Christ, les siens. his own. Or, il ne va pas en placer beaucoup là. But he is not going to place many there. Je peux vous le dire tout de suite. I can say this to you very soon. Amen. Amen. Frère Branham continue dit, Brother Branham continues saying écoutez-le. in a message Ce dont here, nous avons besoin aujourd'hui, what we need today, c'est d'un rassemblement, it is a gathering d'une réunion de prière. together for a prayer meeting, Et rester là and to stay there jusqu'à ce que Dieu envoie until God sends l'adoption par le Saint-Esprit. adoption through the Holy Spirit. Qu'il fasse descendre le Saint-Esprit, That he brings down the Holy Spirit, place dans l'église des apôtres, and then he will place in the church des prophètes, apostles, des docteurs, prophets, teachers, des évangélistes, evangelists, and pastors. des pasteurs. Pastors. Ce dont nous avons besoin, That's what we need. c'est ce dont nous avons, l'église a besoin. That's what the church needs. Elle ne fera pas de compromis. It won't compromise. Elle s'attachera à la parole. It will stay with the word. Une église qui ne flirtera pas avec le monde. A church that won't flirt with the world. Une église qui n'aura rien à faire avec le péché. A church that will have nothing to do with sin. Qui tournera le dos au péché. That will turn its back on sin. Qui marchera dans la sainteté et la beauté de Dieu. That will walk in the holiness and beauty of God. Que le nom du Seigneur soit béni. Blessed be the name of the Lord. Nous avons besoin du Saint-Esprit We need the Holy Ghost avec puissance with power et de l'adoption, and adoption de sorte que nos ministères se manifesteront. in such a way that our ministries will manifest themselves. Nous avons besoin You have need of du Saint-Esprit avec puissance the Holy Ghost with power et de l'adoption and adoption, afin que nos ministères se manifesteront. so that our ministries will manifest themselves. Que le nom du Seigneur soit béni. Blessed be the name of the Lord.
la position d'un croyant en Christ et adopter cette église née de nouveau dans la famille de Dieu. and adopt this church born again in the family of God. C'est pourquoi, frères et sœurs, That's why, my brother and sister, Frère Branham dit but the Bible says dans le message, in a message la entitled, sémence possédera les portes de l'ennemi. the seed will dit ceci. possess the gates of the enemy. Thy seed, Ta postérité possédera la porte de ses ennemis. thy seed will possess the gates of the enemies. Beaucoup de pentecôtistes croient avoir reçu le Saint-Esprit A lot of alors Pentecostals- qu'ils sont au début du test. A lot of Pentecostals believe that they have received the Holy Ghost or when they are just at the beginning of their tests and Le trials. placement du Fils. The placement of the Son. L'adoption vient après les tests. Adoption comes after the test. C'est déjà un fils. He is already a son. Il est éduqué par un tuteur He is trained by a tutor et testé. and tested. Puis il est placé presque à égalité avec son père. Then he is placed almost, he is equal to his father. Frère Branham a dit, But the Branham says, c'est ça qui rend les diables furieux. that's what makes the devil furious, angry. Satan Satan, a voulu s'élever au niveau de Dieu. he wanted to lift himself up above God, Il n'a pas pu. and he could not do that. Mais maintenant, But now, un enfant de Dieu, a son and daughter of God, quand il est adopté, when he is adopted, il devient égal à Jésus-Christ. he becomes equal with Jesus Christ. C'est pourquoi, frères et sœurs, That's why, my dear brothers and sisters, vous ne devez pas avoir peur du diable. you should not be afraid of the devil. Parce qu'en réalité, c'est lui qui a peur de vous. Because in reality, it's him who is afraid of you. Je vous dis la vérité. I'm telling you the truth. On n'a aucune raison d'avoir peur du diable. We have no reason to be afraid of the devil. Si vous voyez un grand frère When you see a big brother qui a peur de son petit frère, who is afraid of his younger brother, c'est qu'il a l'amnésie. it means he's got amnesia. Je vous dis la vérité. I'm telling you the truth here. Avant que le diable fût créé, nous étions en Dieu. Before the devil was even created, we were in God. Nous sommes des grands frères. We are his elder brothers. Oh, grand frère, Oh, you were elder brother. grand frère, Elder brother. réveillez-vous ce soir Can you awaken yourself tonight et réalisez qui vous êtes. and realize who you are? Comment je peux avoir peur du diable? We, Comment je peux avoir peur du diable we should not be afraid of the devil. alors que moi j'ai existé avant lui? How can I be afraid of him when I was there before him? J'étais avant lui I was there before him, et je serai après lui. and I shall be there after he is gone. C'est pourquoi That's the reason why le pouvoir vous a été donné the power was given to you de chasser les démons. to cast out demons. On n'a pas reçu le pouvoir We did not receive power de négocier avec lui, to negotiate with him, de les chasser. but to cast him out. Ce soir, And tonight, je chasse tous les démons, I cast out all the demons des maladies, des problèmes, of sickness and problems des soucis, and worries, d'incrédulité, of unbelief, de tristesse. of sadness. Au nom de Jésus, In the name of Jesus, sortez d'ici. Mubuda imavari, come out of them. On n'a pas à discuter avec les We have diables. nothing to discuss with the devil. On n'a pas à lui dire s'il te plaît. We don't have to even say please to him. Mais nous lui disons quittez, We quittez. say leave, out, go and Dehors, quittez, quittez. And as a trust, usatsoke kure. Sortez, sortez. Buddha, out. Démon de diabète, sortez. Demon of diabetes, come out. Démon d'hypertension, sortez. Demon of BP, come out. Démon de malaria, sortez. The demon of malaria, out. Démon de stérilité, sortez.
of barrenness out. Que tous ceux qui croient dans leur guérison, May all those who believe in their healing. je veux qu'ils commencent à se réjouir. I want to see you rejoicing, man. Que tous ceux qui croient dans leur délivrance, May all those who believe in their healing. j'aimerais vous voir danser. I want to see you dancing. Hallelujah. Que tous ceux qui croient dans leur délivrance, May all who believe in their deliverance. je vais entendre vos meilleurs cris de joie. I want to hear your shouts of joy. Oh, sauter, si tu fais sauter, tu sautes. If you want to jump, jump. Si tu veux danser, danse. If you want to dance, dance. Si tu veux crier, crie. If you want to shout, shout. Si tu veux danser, danse. If you want to dance, dance. Alléluia. Hallelujah, hallelujah. Alléluia. I said hallelujah. Alléluia. I'm saying hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Pendant que nous crions Alléluia. Pendant que nous crions Alléluia. Patiri kuti hallelujah ipapa. Je prie Dieu Ndokunamata kuna Mwari d'envoyer sur vous la robe de l'adoption. kuti akukedze hanzu yekugadzwa yekuiswa nzvimbo. Pendant que Hallelujah. vous chantez Alléluia. Unogona kuti hallelujah ipo paya. Pendant que vous dansez. Whilst we are dancing, Pendant que vous sautez. whilst we are jumping, Pendant que vous criez. whilst we are shouting, Je prie Dieu I'm praying to God d'envoyer ce soir that He will send tonight la robe de l'adoption. the garment, the robe of adoption. Je prie Dieu ce soir I'm praying to God tonight d'envoyer ce soir that He will send you tonight cette bénédiction. that blessing, Cette bénédiction. that blessing, Cette bénédiction. that blessing. Donnez une accolade à votre frère. Can you shake the hand of your neighbor? L'accolade, l'accolade. Accolade. Can you just hold your neighbor Dites-lui Dieu, and say to him, réjouissons-nous pour la robe de l'adoption. let us rejoice for the robe of adoption. Réjouissons-nous pour la robe de l'adoption. Réjouissons-nous de la robe de l'adoption. Let us rejoice for the robe of adoption. Embrassez votre frère, votre soeur. Aiwa, can you hug your brother and sister? Embrassez votre frère Can you shake the hand of your neighbor pour la robe d'adoption. and thank him for the robe of adoption? Pendant que nous crions, Whilst we are shouting, pendant que nous crions, whilst we are shouting, pendant que nous dansons, whilst we are dancing, je prie Dieu, I'm praying to God, le Dieu de William Branham, the God of William Branham, le Seigneur Jésus-Christ, the Lord Jesus Christ, d'envoyer dans ce lieu to send from heaven la puissance de l'adoption. the power of adoption, La puissance de l'adoption. the power of adoption. Pendant que nous crions, Whilst we are shouting, pendant que nous poussons des cris de joie, whilst we are shouting, je prie Dieu, I pray to God, le Dieu de William Branham, the God of William Branham, le Seigneur Jésus-Christ, the Lord Jesus Christ, d'envoyer ce soir to send that, la robe de l'adoption. the robe of adoption. Alors je vous dis, Now I say to you, au nom de Jésus-Christ, in the name of Jesus Christ, recevez la robe de l'adoption. receive the robe. Hallelujah. Alors je vous dis, Now I say to you, au nom de Jésus-Christ, in the name of Jesus Christ, recevez la robe. receive the robe. Alors je vous dis, Now I say to you, au nom de Jésus-Christ, in the name of Jesus Christ, recevez la robe là. receive the robe. Ne quittez pas ici. Don't leave this place Cette robe, sans cette robe là. without receiving that robe, La robe spéciale de l'adoption. the robe, special robe of adoption. Cette robe That qui robe met la gloire de Dieu dans ta vie. which puts the glory of God in your life. Qui met la gloire de Dieu dans ton église. It puts the glory of God in your Qui life. met la gloire de Dieu dans votre maison. It gives the glory of God in your house. Que tous ceux qui veulent cette robe là, May all those who want that robe, donnez à Dieu un amen comme un tonnerre. can you give us a thunderous amen?
Nous voulons cette robe. Je veux cette robe. I want that robe. Je veux cette robe. I want that robe. Pas demain, aujourd'hui. Not tomorrow, but tonight. Aujourd'hui. Tonight. Aujourd'hui, c'est aujourd'hui. Tonight is still tonight. Aujourd'hui, c'est aujourd'hui. Tonight is tonight. Maintenant, c'est maintenant. But tonight is Je veux cette puissance. now is now. Maintenant, c'est maintenant. I want that power now. Je veux cette robe maintenant. I want that robe now. Je ne veux pas demain. I'm not talking about tomorrow. Je ne veux pas l'année prochaine. I'm not talking about next year. Je veux cette robe-là. I want it now. Je la veux maintenant. I have need of it now. Now, Maintenant, now, nous sommes enfants de Dieu. it is now we are sons of God. Maintenant, Now, nous avons la vie éternelle. we have eternal life. Maintenant, Now, nous avons la robe de l'adoption. we have the robe of adoption. Now, Recevez la robe de l'adoption. receive your special robe of adoption. Recevez la robe de l'adoption. Receive your special robe of adoption. Recevez la robe de l'adoption. Can you receive your robe of adoption? Celui qui a reçu la robe de l'adoption, He that has received the robe of adoption. c'est un homme heureux. Can you be a happy man? C'est un homme heureux. Just be a happy man. C'est un homme qui crie. A man who shouts. C'est un homme qui saute. A man who jumps. C'est un homme qui acclame. A man who claps hands for C'est un God. homme qui chante. A man who jumps and C'est un homme qui danse. a man who dances. C'est un homme qui a de la victoire. Be a man who has got victory. A man who is happy. La robe spéciale de l'adoption. The special robe of adoption. La robe spéciale The special robe que Dieu donne, that God gives. que Dieu révèle aux croyants. That He gives and clothes the believer with. Alléluia. Hallelujah. Que tous ceux qui croient May all those who believe que cette robe est à eux, qu'ils élèvent leurs mains. Levez vos mains. that who believe that the robe is upon them, lift up your hand. Élevons nos voix. Élevons nos voix. Just lift up your hands Et prions Dieu. and pray to God Et disons à Dieu, and say to God, nous voulons cette robe maintenant. we want that robe now. Prions comme on n'a jamais prié au commencement. Let us pray like never before, asking for that robe. Prions comme c'est notre dernière prière. Let us pray as if it's the final prayer. Prions la prière de la foi. Let us pray a prayer of faith. Demandons à Dieu Let us ask God d'envoyer cette robe sur chacun that de may nous. you send a robe upon each and every one of us. Prions tous le Seigneur. Let us pray to God. Prions le Seigneur. Let us worship God. Ouvrons nos voix, parlons à Dieu. Can you open your voices and pray to God Et demandons à Dieu and ask Him cette bénédiction dans notre vie. of this blessing? Ishe wedu makanaka muri kumusoro kudenga tinokutendai Mwari nehanzu yenyu, hanzu yekugadzwa panzvimbo, hanzu yemweya mutsvene, hanzu yekupiwa chinzvimbo muna Kristu Jesu, yatisingapiwi nemunhu, yatisingapiwi namufundisi, yatisingapiwi nemumwe munhu Mwari, asi yamunopa imitedzo masimba ose. Tinokutendai nehanzu iyoyo Baba, hanzu yenzvimbo yekugadzwa, hanzu yeukuru, hanzu yemasimba, hanzu yamunopa kune kereke yenyu. Tinokutendai manheru ano, chikudzwai nekuti makarurama, namatwai nekuti muri mutsvene. Zita renyu Mwari ngarikudzwe kunyange Mwari madekwana ano. Tinogamuchira hanzu iyoyo Baba inobva kwamuri kumusoro kudenga. Tinogamuchira kupiwa nzvimbo sevanakomana nevanasikana vaMwari vamakasanangura nyika isati yavambwa kuti Mwari tikosvika pakubwinya kwakadai. Tinokutendai nekuti makanaka, tinokuropafadzai Jehovha nekuti muri mukuru. Zita renyu ngarirumbidzwe manheru ano, tichigamuchira nyasha Mwari
dzamunopayimisa masimba nyasha mwari mutsvene masimba dzamunodurura kubva pachigaro chenyasha tinokutendai samasimba wenyasha nekutida kwamatiitira mwari mutsvene kutipa ukuru hwenyu mwari kutisimudzira Jehovha kusvika kunyange pachidanho nepachinzvimbo mwari mutsvene chamakaisa ten Jesu Kristu wamakati uyu mwanakomana wangu wandinofarira munzwei. Nazvino mwari tinotenda matipa simba ishe Jehovha mukarayira mweya yetsvina kuti itinzwe manheru ano, mukarayira mweya yemadhimoni kuti itinzwe madekwana ano. Saka tinoti kune mweya yetsvina buda kubva mukati meupenyu hwedu Satani. Simba rako rakagurwa, simba rako rakashayiswa simba noda kwekuziva kwetinoita kuti ndiva nani nozvino nemuprofita kana chechi yaziva kuti ndiva nani rapcha ichazovapo kana kereke yako kusvika pachidanho zvino chekutaura naMwari. Zvino simba raMwari ringa radzoka mukereke. Tiri vanakomana nevanasikana vaMwari vari kuratidzirwa iko zvino. Tiri vanasikana vaMwari nevanakomana vaMwari vakuoneswa iko zvino. Vanga vakamirirwa nezvisikwa vasvika iko zvino. Vanga vakamirirwa nezvose zvinoiswa vasvika iko zvino. Vanga vakamirirwa nemhuka kunyange mhuka dzesango vanga vakamirira iko zvino. Vanga vakamirirwa kuonekwa vapano. Tiri pano tinorayira mweya yetsvina, tinorayira mweya dzose kenza, tinorayira mweya dzeurwere, tinorayira mweya dzemapundu mudumbu, mapundu mupfungwa, muuropi, tinodzirayira nezita ra Jesu Kristu. Tinoshayisa simba iko zvino mweya dzekumakomba erima nekuda kwenzvimbo yatapiwa, noda kwezvatinoziva kuti tiri vanakomana vaMwari, tiri vanasikana vaMwari, tine chidanho chatapiwa chatinogamuchira kubva kumusoro kuuzuru. Mwari tinokutendai nehanzu iyi, tinokutendai nehanzu iyi Baba nechinzvimbo chematipa, tinokutendai nehanzu iyi Mwari mutsvene nenzvimbo yamakatigadzika pairi Jehovha. Makapwisa kare Baba vamakafanoziva, makavatemera, vamakatemera Baba makavaruramisa, vamakaruramisa makavadana, makadana makaruramisa, vamakaruramisa Mwari makatogwinyisa kare. Saka tinokutendai vanokubwinya kwatinako pamatipa Mwari mutsvene samasimba, kunouzwa nesimba renyu Mwari mweya wenyu mutsvene, iyo hanzu yekururama, iyo hanzu Ishe Jehovha yesimba rekurayira, iyo hanzu Jehovha Mwari mutsvene yekugadzwa panzvimbo. Kudzwai henyu nekuti makanaka, makanaka Jehovha, makanaka Ishe wedenga, makanaka muponesi, makanaka muriritiri wedu, makanaka murwiri wedu, makanaka mupe upenyu, makanaka samasimba. Kudzwai Jehovha nekuti muri mukuru. Tinokutendai matipa zvinhu Jehovha, tinogamuchira nyasha dzekugadzwa panzvimbo Mwari. Tinoziva kuti tiri vanani, tinofamba tichizwa simba ramakatipa, simba ramakatipa iguru, ukuru hwamakatipa Mwari tinohugamuchira muzuva ranhasi. Tinofamba Jehovha munyasha dzenyu, tinofamba muukuru hwenyu, tinofamba musimba renyu yekurayira. Tinokutendai Jehovha, mweya yetsvina tinokurayira iko zvino nekuti apiwa simba racho pamusoro pezvinhu zvose. Tinofamba pamusoro pezvinyavada, tinofamba pamusoro penyoka, tinofamba pamusoro pezvinobhururuka, tinofamba pamusoro pezvo zvinokambaira nokuti apiwa simba racho nezita raJesu Kristu. Tadzokera zvakare kumavambo kuna Adhamu kuya uko panga ine simba pamusoro pezviri mumvura, pamusoro pezviri panyika, pamusoro peshiri dzedenga, pamusoro pemhuka dzesango, pamusoro pemweya yose. Tinaro simba racho ratinogamuchira muzita raJesu. Tinokutendai Baba, tinokuropafadzai nekuti makanaka nokusingapere. Tendwai henyu Jehovha kunyange madekwana ano. We thank you, Alpha and Omega. We bless you, Heavenly Father. We give you the honor, we give you the glory as we worship thy holy name, thy most worthy and able name, the name above all other names, the name of the Lord Jesus Christ, Señor de Señor. Thank you, God. We bless your name in Jesus' name. Hallelujah. May the name of the Lord be blessed. Amen. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. May the name of the Lord be blessed. Zita ra She ngari khudzwe. Worthy to be glorified. Amen.
worthy to be given the honor. Akakodzera kupiwa rumbidzo. He deserves the glory. Akafanira rumbidzo. The robe has come down. Hanzu yaburuka. The robe has come down. Hanzu yaburuka. The robe of authority. Hanzu yesimba rekurayira. Cancer, Kenza. hear ye him. Munzwe. Satan, Satan. hear ye him. Munzwe iwe. This is my beloved son, Ndiye mwanakomana wangu. in whom I am pleased to Uye dwell. wandinofanira kugara Hear maari. ye him. Munzwe iwe. The devil is addressed tonight. Satani atirayirwa manheru Hear wake. ye him. Munzwe iwe. Cancer is addressed tonight. Kenza yarayirwa manheru Hear wake. ye him. Munzwe Tell the iwe. name to Senor Swabeni. Hallelujah. Sarase ngari kuzo. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Amen. Blessed be the name of the Lord. Zita rashe ngari kuzo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Glory. Amen. Hallelujah. Wonderful Jesus. Amen. My Lord and my God. Yes, Almighty God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Praise be to God. Hallelujah. Hama dzangu Mwari wakatinakira. God is good for us. Torye nhaka. We are now enjoying our inheritance. Torye nhaka. We are now enjoying our inheritance. Torye nhaka. We are enjoying our inheritance. Nhaka yeshoko. Inheritance of the word. Nhaka yesimba. Inheritance of power. Nhaka yokuitwa vanakomana vanasikana vamwari. Inheritance of being made the sons and daughters of God. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Ayi message. This is the word. Ndio inozi message of the hour. This is the message of the hour. Ishoko rega ranga riri kungozvitaura nekuzvidudzira kuti riri kuti kudii The shoko. word interpreting itself. Hallelujah. Amen. Amen. Ndaifungidzira kuti ndichazowana mukana wekuparidzawo mameeting ano. I was thinking that I would have some time to preach during these meetings, But ndarambidzwa naMweya Mutsvene. but the Holy Ghost has denied me. Mweya Mutsvene watipa vaparidzi vakawanda. The Holy Ghost gave us many preachers, Zvino ndaona sei Mweya Mutsvene andirambidzei. and how I have seen that the Holy Ghost has rebuked me. Muparidzi abva kuparidza uyu The preacher will just preach. aenda kotora zvimwe zvitaurwa zvandingadai ndaizokuverengerai dai ndanga ndaizokuparidzirai. He just took some of the course that I was supposed to give you if I was going to preach to you. Zvino munoti ndiani waronga izvi? Ndiani waita izvi? Ndimwari wakanaka. Ndiani asati amboimbisapo anochiziva ichi uyawo asati ambomira pamberi pevanhu vakawandawo. Amen. Who wants to lead us in Masong this song? leaders anochiziva chandiri kuimba usati wadaidzwa napastor kuti uya utiimbire. Akomana pindai mumweya kani. Pindai mumweya kani. Hakuna kuramba uri munyama iwe. Apa ndinongokutenderai kufara tiri pamusangano wedu we. Unoda chuni yake yangu yakati barabara muri kundozwawo. Hallelujah. How many are happy tonight? Turn around and bless your neighbor and say, are you happy to be here tonight? Hallelujah. Ndiani waronga yese. Oh, ndiani waronga yese. Put your hands together. Oh, ni Mwari wakanaka. Faster musician. Oh, ni Mwari wakanaka. Oh, ndiani waronga ronga. Oh, ndiani waronga ronga. Faster. Oh, ni Mwari wakanaka. Oh, ni Mwari wakanaka. Put your hands together.
maboko ngawombe. Oni wali wakanaka. Oni ani waronga kuda. Oni ani waronga kuda. Oni wali wakanaka. Oni wali wakanaka. Oh, Chamira. Uchamira, oh Uchamira, iwe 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 Uchamira, bamwe banoshamisika, oh bamwe banoshamisika, iwe Uchamira. Chema. Hallelujah. Put your hands together. Hallelujah. Eno kamuchira wani na mawoko. Eno kamuchira wani na mawoko. Kamuchira na mawoko. Tora, nino tora. Tora, nino tora. Adilabation. Tora, nino tora. Adilabation. Eno kamuchera wani na mawoko. Oiwe manya, oiwe manyama, oiwe manya, oiwe manya, manya, iwe manyira, oiwe manya, oiwe manya, manya, oh manya, iwe manya, oiwe manya, oiwe manya.
yakanakidza mani. This is good. Rapture yacho inenge yamudhuze. I think rapture is close by. Vakomana, you may be seated. Tigare chedu pasi. It is my joy tonight. Mufaro wangu manheru ano. My greatest joy. Mufaro wangu wakanyanyisa. To welcome our precious pastor, Kugamuchira. Joseph Loban. Pastor Joseph Luban. Rumbidzai Mwari wakomana chishamiso. Praise the Lord. Chishamiso. This is a miracle. This is a miracle. Zvako zvatopera. Now it's settled. Mangwana Satani ari munhambo. Tomorrow the devil is on the run. You remember last year? Urangarira gore rapera. Can we say amen? Ngati amen here. Can we say amen? Amen here. Can you say amen? I'm telling you, Lukudzai. I'm already in the spirit. Natopinda mumweya kare. I know Tinoziva I am going to hear from God. ini ndichanzwa kubva kuna Mwari. It's not about our brother. Hakusi kuda kwehama yedu. It's about a gift of God in his life. Inyaya yechipo chaMwari mukati meupenyu hwawo. And the gift is not for him. Uye chipo hachisi chawo. The gift is for me and for you. Chipo ndechako neni. To bring us to our Kuti inheritance. chitisvitse panhaka yedu. Can we say God bless? Toti Mwari. Pastor Lobanza. Pastor Lobanza. God bless. God bless. Pastor Lobanza. Pastor Lobanza. Praise be to God. Amen. Now, you may be seated. Tigare zvedu pasi. Now, tomorrow, Mangwana he is taking the first service. vachaparidza sevhisi yekutanga. Brother, I have changed it. Because if I gave you the evening service, Zvashandira kuti akupa iyi sevhisi yamanheru. someone to leave before that. Vamwe vanoda kuzoenda nguva iyo isati yakwana. But they want to hear you. Asi vanodawo kukunzwai. And some will be just saying, when is he coming? When is he coming? So tomorrow you are taking the first service, my brother. Saka muchaparidza mangwanani hama. My. Amen. And so tomorrow, Saka mangwana it's a big day. izuva hugore. He will take the first service. Vachaparidza yekutanga. Then we have our brother Bill take the second service in the Brother Bill morning. woparidza yechipiri mangwanani. Then we have a lunch break. Tombozorora. Then brother Eric will take the last service. Brother Eric wotora yekupedzisira. Then Ipapo on Tuesday morning, musi wechipiri mangwanani. we want you to go saying, can you say amen? Kuti muzoenda muchiti ungati amen Can you here. say amen? Ungati amen here. He will send us home on Tuesday. Vanobva vaparidza musi wechipiri. Now, just for you to know, Kuti mungoziva henyu. if I was going to preach, Dai ndaizoparidza. here's my sermon. Semoni yangu iri pano. It was entitled, Yanga ichinzi iyo. The Manifestation of God, Kuratidzirwa kwaMwari. which is now interpreting this. Kwaakuzodudzirwa seizvi. The manifestation of the sons of God is not about you, it's about God in you Kuratidzirwa being kwaMwari. shown to the world. Kuratidzirwa kwaMwari mauri achiratidzwa kunyika. He read my quotations there. Waverenga zvitaurwa zvangu zvanga zvirimo. Almost all of them. Zvose hazvo zvaverengwa. But you know what? Let me send you home with this thing Asi here. munozivei ndikuendesai kumba nechinhu ichi pano. Just send you home with this thing. Ndinokuendesai zvamukumba neizvi. How many of you want to go home? Vanga vanoda kuenda kumba. I want to go home now. Vanoda kuenda kumba zvino. Brother, in the message, handwriting on the wall. Mumhariridzo chinyorwa pamadziro. Handwriting on the wall. Chinyorwa pamadziro. Here some time ago, Hanzi pano nguva yapfuura.
I was talking to a man out in Idaho up here. Ndaitaura nomumwe murume kuIdaho kuno musoro. And he said, Akati, well, Mr. Branham, ewo Mr. Branham, I raised hogs. ndakachengeta nguru. He said, my grandfather had his herd. Andisekuru wangu waivawo nedzawo. He educated us children. Vakatidzidzisa isu wana. And the same herd I have educated my children. Hanzi neiboka rimwe chete ndakadzidzisawo wana wangu. And my children will come up and educate theirs by the same herd. Wana wangu vachauya wodzidzisawo wana wavo neiboka rimwe chete. I said, that's very nice, sir. Ndikati zvakanaka izvi changamire. And that's a legitimate job to raise stock. Ndikati ibasa rakanaka iri rekuchengeta zvipfuwo. But I said, did you know God put you here for some other purpose beside raising hogs to educate your children? Ndikati munoziva here kuti Mwari wana chimwe chinangwa kupfuurira zvekuchengeta nguruve nekukudza vana wenyu. God put you here to be sons and daughters of God. Mwari vakakuisai pano kuti mugova vanakomana nevanasikana vaMwari. And if you fail to get that, Saka mukakundika kuwana izvozvo, you fail to receive the very purpose that God put you on earth to be. munenge wakundika kuita chikonzero chaicho chavakaisirwa pano panyika naMwari. Hauna kuunzwa pano kuchengeta hochi. We didn't come here to raise goats. Hauna kuunzwa pano kuchengeta mombe. You weren't put on this earth to be a cattle. Wakaunzwa pano kuva mwanakomana nemwanasikana wa You were sent Mwari. here so that you can be a son and a daughter of God. Ukakundika ipapo, If you fail to come to that, wapotsa chinangwa chokuuya panyika you pano. would have missed the purpose of coming on this earth. Vangani vachachibata chinangwa chokuuya How many are panyika going to fulfill that purpose? kwete kuchengeta hochi. Not just to be a rearer of hogs. Chitaurira munhu ari padhuze newe kuti you were not brought here to raise hogs. You tell your neighbor kuti hauna kuunzwa pano kuti uchengete nguruve. Akomana kubvira kundourire sadza basi, kundorya kwakutowa, kurya kwakutowa, kumuka nekuata. Kwakuti ndo chendakaurire pasi pano kuata. To think you came to this Kundoata earth nekundorya nekundorya nekundorya. to just eat and sleep. Sapo wakauya pano kuwa You came mwanakomana here to be a son nekuwa mwanasikana and to be a daughter. wa Mwari The Baba. daughter of the living God. Mwari akuitirei zvakanaka. May God bless you. Ndichakumbira elder wedu brother Chivavura Ukola pona wa elder brother Chiwaura. vauye vatisire makomborero okuenda kudzimba dzedu nekuzorora zvakanaka. Mangwana Tomorrow tiri kutanga kuimba na 8:30. we'll start our song service at 8:30. Sorry zvenyu vanoti tatikasikei, asi ndaedza kuti ndisaite nguva dzamunoenda kumabasa epanyama. Ndati kumabasa munomukira henyu kuma7 nekuma8 sezvo riri haro basa raMwari ndochikupayo kameka 30 minutes kumbopedze tuhope twenyu. Asi 8:30 tiri kutanga kushaura pano. Eni mangwana 8:30, iwasara wasara. the song mangwana. service starts. Wasara wasara. Amen. Ngati namateru. Let us pray. Baba vedu munorarama nokusingaperi, tinokutendai neshoko renyu rawaridzwa. Mechanics dzaro dziri pano. Tava kukumbirawo manheru ano patinosvika pakuparadzana. Mweya wenyu ngauye upinde mushoko iroro. Ukonzere mumwe nemumwe ari pano ave zviro kwazvo wakashongedzwa nenguo yakasananguka. Tinokutendai tenzi Jesu Kristu. Tinokutendai nemameetings ose ezuva ranhasi. Tinokutendai nepatasvika ezvinezvi apa. Tine tarisiro huru mangwana. Taikumai mutipewo kuzorora kwakanaka. Mutipewo kurara kwakanaka. Tidzoke mangwana pano tine kutarisira kukuru. Tenzi tinokutendai tenza zvese maoko menyu. Fambai nesu kune vanofamba. Tiperekedze mutidzose pano muzita ratenzi Jesu Kristu. Amen. Amen.
God bless you all. Vada kukomborerei mose. Tomorrow 8:30. Mangwana nenguva dza 8:30 mangwanani. Musakanganwe kuuya nebhondi rako rekuuya kuisa mumupiro. Don't forget to bring your Haikona kuya usikazi kubata chiro. Bond. Don't come empty-handed. Kuti Mwari wafadzwe nekushumira kwenu. So that God will receive your worship. Uyaimupe announcements. Amen. You ask Pastor Kabaira to give us some God announcements. bless you. Murare zvakanaka tokuona imangwana. Vada kukomborerei. Have a good night. Amen. Praise the Lord. Amen. I don't need to ask you whether you are happy or not. I know you are happy. Handidi kuti muri kufara here kana kuti hamusi nekuti tinoona muri kufara. Amen. Amen. An announcement to all of us who have got cars. Chiziviso kwatiri tose tine motokari. The authorities of this school don't want us to park our cars in their grounds. Waridziwe nzvimbo ino havadi kuti tipake mota dzedu munhandare. So from tomorrow there will be no cars allowed in this area. Saka mangwana hakuna mota dzichatenderwa munhandare. We all park along the roads and up there. Tinopakira mumarodhi nekumusoro uko. There's another road which goes down there, Dust Road. You can park along that road Pane imwe also. rodhi inodzika neapa munogona kupaka imomo. Amen. So with effect from tomorrow, no cars on this ground. Saka kubva mangwana hamuchatenderwi mota mukati muno. Neither on any other ground. Kunyangwe kune dzimwe nhandare zvakare. Amen. Then all brothers who were staying at Chancellor Primary School, Mabradha wose anga achigara kuchancellor. we want you to go out immediately Zvava kuti matobuda chiripo-ripocho. and go to the bus that's parked down there, Moenda kubhazi rakamira so that pasi you'll uko. be taken to Chancellor to collect your belongings and relocate to here. Kuti muende kunotora nhumbi dzenyu mudzoserwe pano. Amen. Amen. And tomorrow, as the pastor said, our song service starts at 8:30. Mangwana sekutaura kwazvaita song service chatanga nenguva dza 8:30. Amen. We are going to go back to the dining hall down there for our feeding. Tichaenda kudining hall iri kuzasi uko kuitira chikafu chedu. In the afternoon, the ministers fed from up here. Masikati vashumiri vadyira kumusoro kuno. But for this evening, we are going back to the other dining hall that we have been using all along. Asi manheru ano tichadzokera kudining kwatanga tichishandisa nguva yose iyi. We will start with the ministers and their families. Tichatanga nevashumiri nemhuri dzavo. And then thereafter, we will give preference to the elderly Mushure mezvo tozopawo mukana kune vakura who cannot stand for too long in the queues. vasingagone kumira kwenguva yakareba vari mutsara. We must respect our elders. Tinofanira kuremekedza vakuru vedu. Amen. May the Lord richly bless you. Mwari vakukomborerei. Have a restful night. Muwane zororo manheru akanaka. Enjoy your rest. Uye muzorore zvakanaka. Amen. God richly bless you as the deacons. Those going to the bus, you can go right away because Varikuenda kubhazi chivai matoenda you izvozvi. have to go there first before you eat. Mufanira kutoendako musati mavana chokudya. Amen. God richly Amen. bless you. Amen. Maybe one of the song leaders can help us sing as we are stand apart. Vanoimbisa kana pana notiimbira kuti paradzane hedu. You deserve the glory and the honor. Lord, I lift my hands in worship as I bless your holy name. You deserve the glory and the Lord, I lift you in worship as I bless your holy name. You are good. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no
great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve the glory and the honor. Lord, I lift my hand in worship as I bless your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, I lift my hands in worship as I bless your holy name. For you are great, do miracles. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one like you. Hallelujah. Ndiye mwari vanotunga. the Lamb. You
mercy.